Lascia il mio piatto E fanno Angela mangia un po' di asicca Guarda quanto è venuta Sembra un bebè Angela non Tu mori fama Angela Vai No questa è ancora una cosa Angela magari tu mori fama E pull ed Ma guarda quanto è simpatico Angela ti mori fama E beh tu non ti mori fama guardandola questa cosina Odorandola questa cosina E se sembra una lingua di pappa Quasta Di appizzarla L'aceto ha funzionato Guarda quanto è bella L'aceto balsamico Io ci ho messo l'aceto di mele E un po' di mele E un po' di acidità L'osso mi sa che è sciuto È sciuto l'osso Eccolo lì lo vedo E un po' di acidità E un po' di ci E un po' di ci Wow bellissimo